Mungkin teman-teman semua bisa dengar ke arah sebelah sana. Nah, oke guys, apa kabar semuanya? Di video kali ini gua bakal buat konten baru karena banyak yang request di Instagram Aeroteam bahwa kita harus buat konten baru yang mungkin konten ini beda dari yang video-video sebelumnya. Kalau mungkin video sebelumnya gua bikin video yang bikin heboh atau mungkin bikin kalian geleng-geleng kepala dengan keanehan videonya, tapi di video kali ini mungkin lebih ke hal-hal yang menurut gue itu hal-hal yang mistis atau di luar nalar manusia gitu. Jadi kita bakal explore ke suatu tempat yang menurut orang-orang di sana itu banyak yang bilang kalau misalkan di sana itu ada yang ganggu atau mungkin sedikit angker guys. Jadi kita coba explore ke sana karena cuma channel Egi Guero yang berani datang ke sana langsung guys. So jangan lupa klik tombol subscribe, support terus channel ini agar gue semakin semangat membuat video dan bisa mengupload di tiap harinya. Let's go. Oke, jadi kita bakal langsung berangkat ke suatu tempat yang menurut mereka angker dan coba channel Egi Guero yang datang ke sana. Tapi sebelum ke sana agar tidak terjadi hal-hal yang mungkin tidak kita inginkan atau hal-hal yang membahayakan kita, jadi terlebih dahulu kita berdoa dalam hati. Berdoa menurut agama masing-masing. Mulai. Selesai, oke, langsung aja kita ke sana yuk. Let's go. Oke guys, jadi kita udah sampai di lokasi. Nah, jadi ini lokasi yang mau buat tunjukin. Ini adalah bagian pertama dari bangunan yang udah tua guys. Jadi situasinya itu bener-bener pertama kali gua datang ke sini tuh emang bener-bener kerasa kayak energinya yang berbeda, terus situasi yang bener-bener mencengkam gitu guys. Jadi kita langsung telusuri lebih dalam. Jadi ada apa aja kita lebih ke sana, dan gua di sini gak sendiri guys. Gua udah ditemenin sama ada juga ini Ari Muhammad Sidik sebagai kameramen kedua, dan ada juga Jody temen gua dan Firly yang benar-benar mungkin kayak agak ngerti ya Fir masalah yang kayak gini ya. Jadi langsung aja kita telusuri lebih dalam ada apa aja nanti di sana, dan semoga tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Oke, terus ikuti kita di konten terbaru Siapa Takut Boleh Ikut. Oke, jadi ini adalah lokasi yang pertama yang mau tunjukin. Kita lihat ke sekitar. Boleh kita lihat? Jadi emang suasana di situ emang mencekam. Firly, boleh Firly di sini Firly. Oke, Bang Firly, gimana rasanya pertama datang ke tempat ini? Ya rasanya tuh agak gimana gitu. Terasa malu kali sini tuh agak gimana. Bukannya kita datang ke sini mau menantang mereka, tapi membuktikan bahwa kita manusia itu lebih derajatnya lebih mulia dibanding manusia itu. Jadi apa yang dirasakan agak serem gitu, gimana ya? Atau mungkin perasaan yang dirasakan mungkin itu Ya agak enak aja ada. Ya, kita lihat teman-teman di atas juga masih banyak pepohonan yang mungkin udah tua, dan juga suasananya yang begitu mencengkam guys. Ya. Ya, di belakang ini juga Bang Firly mungkin bisa lihat menurut Bang Firly apa yang dirasakan atau mungkin apa yang Bang Firly lihat di daerah sini Bang. Ya seperti ada pepohonan yang sudah lama. Terus gimana ya, agak serem juga sih kalau dilihatin. Ya mungkin tempat ini benar kata orang ya Bang, dikatakan orang itu emang benar-benar mungkin banyak yang bilang tempat ini angker, tapi kita coba datang ke sini dan kita
apa yang ada di sini. Oke, jadi teman-teman bisa lihat semua di sini. Udah ada semak belukar atau mungkin semak-semak yang udah lama, mungkin udah diinjak orang atau mungkin ya. Jadi tempat ini memang benar-benar lama. Gua sendiri beda serasanya dari opening di rumah dan di sini tuh jauh beda, guys. Perasaannya tuh kayak wow gitu, atau mungkin energinya yang benar-benar kuat, serasa beda gitu. Oke, dan di sini juga kalau kalian bisa lihat masih ada beberapa tempat yang mungkin berbeda dari tempat-tempat paranormal yang mungkin datang sebelumnya. Di sini ada salah satu bangunan yang mungkin udah lama ditinggalin tahun ratusan tahun lalu mungkin. Dan teman-teman bisa lihat kalau kita lihat ke atas, tolong lihat. Jika kalian memperhatikan di atas ini mungkin ada sebuah bangunan tol atau mungkin bangunan yang bisa dilewati motor, kendaraan. Sebelah sini, maaf. Nah, ini. Di sebelah sini mungkin ada suatu kendaraan yang bisa dilewati jalan tol. Ini bangunannya yang udah benar-benar lama melewati. Ini adalah lokasi pertama di pembangunan yang udah lama banget ini, guys. Tolong disorot lagi. Ini udah lama banget. Di sini yang tadi gua tunjukin. Nah, jadi kita langsung menuju ke lokasi selanjutnya karena di tempat-tempat ini masih banyak dan ya emang benar-benar suasananya beda, guys. Jadi kita langsung aja ke lokasi kedua dan kita lihat-lihat aja ada apa aja di sana dan mungkin ada bangunan apa lagi yang bisa kita lihat. Let's go. Oke, teman-teman semua, kita udah sampai di lokasi kedua. Di sini saya merasakan energi yang berbeda. Bukannya maksud saya nantang, di sini bukannya maksud saya datang ke sini untuk viral atau mungkin ingin menambah teman-teman semua biar gimana gitu, tapi enggak. Saya datang ke sini untuk membuktikan perkataan orang-orang lain kalau di sini tuh emang benar-benar tempat yang mungkin berbeda dari tempat yang lain gitu. Jadi kita lihat-lihat langsung aja ada apa di sini. Yang pertama yang saya tunjukin di sini ada, kayak lihat, kalian bisa lihat ada dua batang pohon yang mungkin kayak tempat duduk ya. Bang Firly sama Jody, mohon. Ini perasaan kalian ketika datang ke tempat ini yang lokasi kedua ini gimana? Ya, di sini saya merasa kok aneh gitu sama apa ya, perasaan kita sangat tidak tenang atau gimana gitu ya kalau di sini. Perbedaannya kalau mungkin sama di lokasi yang pertama dan di kedua ini bagaimana tuh? Ya, lebih menegangkan di lokasi pertama. Lebih mencekam di lokasi pertama karena itu semua bangunan dan ini kayak sebuah halaman gitu ya. Oke, lanjut kita telusuri. Di sini juga masih ada beberapa lokasi yang mungkin bisa kita ambil ya. Di sini kayak ada barang-barang yang udah mulai tua, udah mulai rapuh. Untuk rokok, guys. Mungkin ya kita jangan mengambil ataupun mengganggu barang-barang yang udah lama ditinggalin di sini. Memang barang-barangnya udah mulai kelihatan rapuh dan juga lama. Dan ini juga saya ada satu kantung rokok yang udah udah lama mungkin ditinggalin di sini. Mungkin ini salah satu seseorang yang emang benar-benar melakukan ritual atau mungkin hal yang lainnya di tempat ini, guys. Ini bisa dilihat juga bangkunya udah benar-benar kotor ya, kayak yang udah lama tidak dipakai ya. Sekarang waktu menunjukkan pukul 00:05 dan kita masih menelusuri tempat berikut. Tolong sebelah sini. Di sini juga kalau teman-teman bisa lihat semua ada salah satu meja. Meja ini sekitaran umur 100 atau mungkin lebih karena dari kayunya aja ini udah mulai rapuh.
Dan di sini juga udah mulai agak beda ya, kotor dan juga berbeda dari tempat lain. Atapnya juga yang udah mulai agak roboh sedikit-sedikit mungkin. Jadi tempat ini tuh bener-bener menurut gua itu kayak yang udah lama gak ada yang datang ke tempat ini. Jadi perkataan orang-orang yang mungkin mereka bilang gak ada yang berani datang ke tempat ini malam-malam atau mungkin tengah malam, itu emang bener guys. Karena gua merasakan di sini belum ada yang pernah datang ke tempat ini malam guys. Cuma channel lagi gue yang berani datang ke tempat ini. Jadi kalian yang mau datang ke lokasi ini silahkan, tapi mungkin kami dari pihak YouTube tidak memberikan tanggung jawab mungkin kalau ada suatu apapun, karena kalian harus ditemani dengan orang-orang yang benar-benar pintar atau mungkin orang-orang yang bisa mengobati atau ngerti dengan hal-hal yang seperti ini. Oke, lanjut kita ke lokasi yang sebelah sana, dan masih ada lokasi satu lagi yang mau gue tunjukin. Ini mungkin lokasinya sedikit. Kalau yang tadi kita melihat sebuah bangunan di sebelah kiri ya, dan di sini kita melihat sebuah halaman, dan ke sana mungkin seperti kebun. Udah ada kameramen saya dan juga editor yang udah menelusuri tempat ini, tempat yang kebun itu di sebelah mana yang aman dan di sebelah mana yang tidak boleh kita lewati guys. Karena di sini juga memiliki peraturan-peraturan yang harus kita turuti atau mungkin kita gugu di peraturan-peraturan itu. Oke, let's go. Oke, kita udah sampai di lokasi yang ketiga. Ini yang mau gue tunjukin. Kayak kebun-kebun ya. Ini gimana? Jadi daerah mana aja yang boleh kita lewati dan daerah mana aja yang tidak boleh kita lewatin? Ya, mungkin untuk lewat sini sih, jalur sini ya, mungkin jalur sana menurut saya yang paling berbahaya. Saya kan Bentar, Bang Fir, gua dari tadi denger ada kayak suara apa gitu. Lu denger dari tadi nggak? iya dengar sih. Oke, karena kita menemukan salah satu atau sesuatu yang mungkin di luar nalar, kita coba cari asal sumber suara itu di mana dan apa yang kita dapat nanti. Jadi tolong disurat dulu, ini lokasi yang ketiga. Kayak kebun dan depannya kayak jalan biasa guys, tapi udah lama banget gak dilewatin. Oke, mungkin kita cari sumber suara. Ini gua denger semakin jelas kalau kita berhadapan langsung dengan jalur apa ya, bisa disebut jalur mungkin jalur kendaraan. Ini teman-teman semua bisa dengar ke arah sebelah sana. Nah, oke, ke arah sebelah sana teman-teman mungkin bisa lihat. Kayak ada suara yang kayak ada suara kodok atau mungkin hewan ya. Tapi gua gak tahu hewan itu apa. Tapi teman-teman semua pasti dengar suara ini. Tolong boleh sekali lagi mungkin agak lebih dijelasin lagi audio. Oke, jadi kita udah telusuri semua tempat yang ada di sini. Mungkin gak semua ya, karena tempat ini luas dan tempat ini gak semuanya bisa kita lewati karena peraturan di sini dan juga peraturan atau tata tertib yang ditertibkan di sini, guys. Jadi dari lokasi pertama, kedua, ketiga kita bahas dulu. Yang mana menurut Bang Firly itu yang paling mencekam di tempat ini? Yang lokasi pertama yang Tetap lokasi pertama. ya Jadi mungkin lokasi pertama yang emang bener-bener orang-orang itu kayak ya paling segan untuk datang ke tempat itu mungkin ya. Tapi kita udah telusuri ada apa aja di sana. Jadi
Terima kasih buat teman-teman semua yang udah nonton video ini. Jangan lupa klik tombol subscribe dan juga jangan lupa terima kasih buat Bang Feli yang udah nemenin Hero Team semua. Kameramen Ari makasih dan juga editor Gigi. Makasih. Roni juga makasih karena udah mau ikut Hero Team telusuri, explore atau mungkin menjelajah tempat-tempat ini ya Ron, konten baru dari Egi Guero. Siapa takut boleh ikut. Sampai ketemu di video selanjutnya. I'm Egi Guero bersama seluruh tim Hero Team mengucapkan terima kasih. Salam Egi Guero, salam Hero Team. Sampai jumpa di video selanjutnya. Check it out.